İlk defa uçak yolculuğu yapıyorum ve Kıbrıs'a gidiyorum. Bu deneyimi sizlerle de paylaşmak istedim. Kontrolümden takılarımı çıkarttım. Güzelce arandım. Şimdi dış hatlara geçtim. Kapı açılış saati, son kez bilet kontrolü ve uçağa doğru son adımlar. Ani kararla kocama sürpriz yapmaya karar verdim. 2 günlük Kıbrıs gezisi yapıp geri döneceğim. Şimdi adım adım uçağa doğru. 1 saat 25 dakika sonra. Hoş geldiniz. Hem heyecan hem de korku var. Burada koltuk numaramı arıyorum ve buluyorum. Öyle güzel bir uçak yolculuğu oldu ki hiç korktuğum gibi değildi. Çok sakin gittim. Hatta uyudum bile. Evet, indim. Gördüğünüz gibi kocam beni sağdan direksiyonlu araçla aldı ve Kıbrıs'tayım.